Асхыс аймаандағы Картоев аал улуғ нимес, ол республиканың кічіг аалларын тилітчең программа кір парған, аны хоостыра мында кӧп ниме иділген. Орындағы чон хаҷаннаң мал тудып чуртапча. Інек-торбахтар санын хозарға гранттар чахсы хабазығ пирчелер. 3 чыл мының алнында Картоев аалның чуртағҷызы Татьяна Покачакова крестьян-фермер хониин тӧстеп аларға чаратхан. Ол сағыс пӧгіні толдырарға республика марииның салтарынаң 2 миллион азыра салковай утып алған. Ол ахчаа кирек техника паза пуғаннаң хада герефорд породалығ сигіс мал садып алған. Пістің полған, 11 інек полған пістің. Ну, читі герефорд алғабыс, ам пістің уже 20 азыра інек. Ниме, ну, прай 40 азыра пас пол парған. Торбахтардаң, пызолардаң хада. Ну, хыста даа халғысчабыс, піс кӱскӱзін халғысчабыс нимеге ле. Хыста чыңна малларды. Татьяна Покачакованың позының 20 азыра гектар чир, ағаа хоза тузаланарға 180 гектар алып алған. Чахсы техника парды, мал азығын сӧбірезінең хада читкіҷе пилетеп аладыр. Пылтыр 200 рулон орап салғаннар, полғанында ла 350 килограмм от. Чылы хысха турып азых халған. Пӱӱл ирткен чылдағызынаң артығох тыхтан салдылар, 17 муң чарым килограммға кӧп. Картоевта от таа тоғынарға, мӱӱстіг мал даа тударға чахсы чирлер. Маллар тударға мағат. Пу мында пістің маллар тударға мағат, а піди ниме иткенде, хойлар піс тоже ниме дее иткебіс. А мында хойлар тударға аар, мында андағ хар чабырча, вот, хысхызын сығар полбассың, а чазыларда мағат хойлар прай чӧрче. Аннаңар маллар даа, маллар мағат тударға мында, аннаңар піс малларға ла айланып сыхпыс. Герефорд породалығ маллар поғдалар, ӧс парза, уғаа аар пасчалар, ахчазы даа чахсы. Мынаңар фермер 3 чыл мының алнында садып алған пуғанны чахсы тӧл алар ӱчӱн алыстырарға пӧгінче. Наталья Табакова, Антонина Томачакова, Евгений Чаптыков, хабарларға.